zong si lo e cun in ama vai biaceih ni zong ah khan a vun lang mi cu si ko e ama inquiry commission zong nih khan ṭha tein an hlat i ama Gloria Zing zong kha an chawnh i mah na tarmi kong pehpar hin zeidah zeitindah thil na hmuh ning le tette na ngaih ning ti pawl kha si amah nih khan tampi kha vun chim i a fiang ngai mah ni ah khan a vun chim zia belte he ka thiam deuh ti lo e CDF Hakha ka telh lo ai ti hrawnghrang tu kha a vun chim mi cu si i cunin a zeitik lio meeting ti zong ka hngalh mi si lo amah nih Sangling nih a rak ka chimh mi si Hei ti hrawnghrang tiang lawng ka chim khawh i tete ngaingai a ngeihmi na chimmi si lo. Cunin a lungfah deuh i a tar deuhmi khi a si rua tiah kei minung pumpak cun ka ruahmi cu si. Biaceih ni zong ah khan inquiry commission nih kan ṭha tein an fianter i zeihmanh tete ṭhauṭha um lo biavaivun a si ti kha inquiry commission zong nih an vun kan fianter mi si ti te kha vun langhter ka duh. Cunin ka pakhat te Pu Thawng nang nih vun ruat te ko lo. Ka hin biahaltu deuh te kan timi hna The Chin Post siseh ka hin religious and politic voice siseh cun cunamang siseh question pathum cio hrawng lawng na vun halter mi hna hi kei pumpak cu ka duh lo ngai anmah nih an duh mi paoh a sau zong a chun tak zong rau ko si ti ka duh kei cu fiang taktak in an duhmi paoh a duh a hme duh a ngan a duh a tha duh a chia an duhmi an ser paoh kan hal dih na salo ti kha ka duh ngai ruang cu ram hawi hlei in ram ca nunnak a pemi le dothlennak lungput a ngei taktakmi pawl nih khan an question limit an chiah piak hui hna i an duhmi hmanh an hal kho lo cu kha bang nge takha ra hui le kha bantuk lennak khan cun zalong taktak in chun nitak zang khuadei zong thu hna usih ti kha ka duhmi si ka lo. Atu lio Laimi kan thil umtu dan a tlangpin Salai Za Cung Lian zong atu ah hi bantuk dirhmun a sining le online media hrawnghrang kan umtu dan kan thinlung put zeibantuk miphun kan miphun umtu dan hi keimah zong ka ke ka ka khuaruahhar ngai ram ṭha tampi kan phan na ten kan right kan speak out kan tuah dan hei ti bantuk zong hi zeimaw caan ah khe a sullam ngei min kan hmang thiam maw reasonable a si maw ti bantuk tete khi keimah ruan ka ruah caan a tam ngai i ma si ca khan nangmah na hmuh ning te vun kan let ve tuah lo ralbawi pakhat na sinak in i na sim herh bia paoh te kha caan ka vun in pek ta. Thawng caan na vun ka pek caah lunglawmhnak tampi ka ngei. I ka hin a rak ṭhumi a kan telpimi media lei in pathum tu hi cu namang he vun kan chuah tak chung rua maw cun ka hin Pu Al Bik siseh ka hin Salai Lian siseh ka hin NA team siseh ka hin ka rian ṭuan ṭi hoi lai lei prong lei in a kan ṭhutpitu nan dihlak upatnak kan pek hna nan cungah kan i lawm tete kha vun langhter ta ka duhmi si ka hin bia an kan halmi zong kha bia hal a fiang ciami thil pawl kha mizapi na thei hna seh tiah vun kan hal deuhmi pawl zong kha a si ko tiah ka ruahmi cu si. Ho paoh theih cia dihmi le hngalh cia dihmi kha media nih vun kan hrawh online vun kan hrawh tuk tikah khan vun langhter mi si lo ti ka ruah i tu zong khan ni thaizing i kan tuahmi hi ngaihchiatnak a tongmi kan hawi Salai Sang Ling a nu le pa le chungkhat cingla rualchan an ngaihchia chin hna seh timi saduhthah pakhat hmanh aa tel lo. I kan tuah tikah an ngaih hna a chia chin lai maw ti zong hi keimah pumpak in ka thin a phanmi a si. Sinatein langhter ka duhmi cu kan tuahmi hi Salai Za Cung Lian nih a tuahmi thil palhnak ruangah CDF Hakha nih phung ning tein Salai Za Cung Lian hi kan tolrel i CDF Hakha nih a ngeihmi sit upade ning tein a sual a palh ko mi a that tiah kum hra chung thongtlak degree kan chiahmi a si timi langhternak te kha kan tuahmi a si ti te zong kha vun langhter ta kha ka duhmi a si. Cunin biaceihnak kan tuah hlan le hi bantuk thil kan ton in online kip le media kip nih media hme ha ngan he an kan tim cun podcast tete zong in vun thuat conference tete zong cun vun tuah hei ti bantuk kha si i ka hin a luan cia caan ah khan zeidah biaceih ni bia kan ceih ni ah khan zeidah an tuah tuah mi thil ka vun hmuh ti si ahcun Salai Peng Hlawn Ceu timi le a hawile nih khan biachimnak tete le thil dik thil hmaan chuah khawhnak hnga le CDF Hakha kong tete si zong ah dang kong tete si zong ah ceihnak tete kha vun tuah i a dihlak cun ka ngai kho lo natein biatawi tete an tanmi tete an rak post mi kha ka vun hmuh vun ngaih tawn ve. Khattelei in cun kan i lawm ko. Dothlennak a tuahmi CDF Hakha nih an thil tonmi ah a palh bu in bia chahnak le palhnak he hmailei an kalpi sual lai ti an kan phanmi kha a si i ralrin kan pekmi kha ka vun hmuh khawh i an cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngai ti te kha vun langhter ta ka duhmi a si i cunin an bia chimmi te ka ngaihmi hnih khat ah khan a si taktak ko ahcun an palh lai timi kha an chim tawnmi kha si i a si taktak lo zong kha an vun i fiang cang lai ti zong ruahchannak ka ngei. I an chimmi vialte kha cu a ding dih hliar an chim kho lai lo. Amah lawng kha si lo cunin a dangdang tete in comment tete si zong ah a dang story i post nak hei ti bantuk te zong khan a tampi kha ruahnak a kan cheumi cunin CDF Hakha hmailei a kal khawhnak hnga ding ca ṭhawn khawh rih nak hnga ding ca tu i saduh a kan thah piakmi nan ka vun in hmuhmi hna tampi nan um i nan cungah kan i lawm ko. Minung kan si bantuk in kan hmuh ning kan ruah ning kha aa dang cio timi zong ka vun langhter ta ka duhmi a si. Nihin ni kan piatana kawl holh kan chim sim piatana kan tonmi ah hin bia kan chahmi le biaceih bo biaceihtu vialte biaceihtu minung paruk nih bia kan chahmi hi kap ṭanhnak um lo tein Zacung Lian zong ṭanhnak um lo Sangling zong ṭanhnak um hlei lo tein Bible tlaih tein bia hi kan chah tiah kei ka dirhmun cu si. I hohmanh bawmh awk le ṭanh hlei awk kan ngei lo. A ruang cu kan rian ṭuan ṭi veve in si. Sangling zong thong hnih 21 in thong hnih 21 ralhrang nih uknak an kan chuh tikah hramhram uknak an kan chuh tikah a kan hruaitu ṭhiamṭhiam a rak si i sandah piahnak in duhnak siseh duhlonak siseh langhternak in a rak kan ṭhihruai ṭhiamṭhiam tu a si. Cunin Bioha hmu a rak ṭuanmi a si. Bioha hmu a rak ṭuan lio hna ahcun keimah cu duhṭayi hmu lawng ka rak si rih i ka rak i bochan taktakmi a si. Amah hmun amah he hin ral zong kan rak tu ṭi belmi a si i kaa bochanmi a si pumpak zong in. I macun in Bioha hmu a si dih in Tamaha hmu a si. Tamaha hmu a si pah ah GS rian a rak kemhmi a si. Cu cu Tamaha hmu a si dih in cun B, VP Vice President tiang a vun kan ṭuan piakmi a si i CDF Hakha nih Bioha hmu le BG Tamaha hmu rian a ṭuan lio nain cun a rian hi rak tam khun a ruang cu zei kan ti lai auhcho ye timi kan rak dirh tuk hlan kha si auhcho ye zong ṭha tein a rak kal khawh hlan si dirkamhtu rak khar ngai ram chung ram leng in hin amah pumpak tha zong a rak ba takmi kha si. I a harsatnak khi tampi khi ho paoh nih theih ciomi si ko bu khan chim kha um tuk lo ti khan ti i ka hin kan rak bochan ṭhiamṭhiam mi a si i amah zong thlanglamh hleinak um lo. Cunin nunnak a pek cang cu ta dirkamh a hau timi lungput zong kei cu ka ngeihmi si lo. A nunnak a pek cang e duh zong duh lo zong a dirkamh hrimhrim hau Cung Lian hi thongtlak le thlanglam a hau timi zong ka pakhat man ka lungput si lo. Cucaah cun a dik a fel ning tein Bible tlaih bu tein biaceihnak hi kan tuah ti kha kei ka dirhmun cu si i kan tuahmi thil ah hin kan palhmi cu a um rua lo tiah ka vun ruahmi a si i cunin hmailei kan karhlannak tu zong ah hin ruahnak kan cheu rih ko ho paoh nih ruahnak cheuh khawh kan si ko. CDF Hakha a kan doh taktak tu pawl zong kha kan in hngalh ko hna mah cu zong na cun ruahnak rak kan cheu ko a doh lawng doh si lo in khan nan ruahnak kha rak kan cheu hitin nan kal ahcun CDF Hakha hi nan ṭha ko lai ti bantuk zong kha rak kan ti ko cucu nanmah nan right te kha si ve ko rak tuah hlah ti chimnak nawl tu cu kan hei ngai ve lo kan hei chim zong khan nan zul ding zong kha si hlei lo e nanmah sarem ning te khan thang zong kan chiat ko cunin thangṭhatnak zong kan ti ko ruahnak zong kan cheu cu pa ahcun ramtang um cu nan kan hngalh ko cu ta zei cu dah nan kan bawmh lo cun zei cu dah kan ei hlei lai nan kan huat pah bu te khan kan paw zong kan cawm pah ti te kha biacah kan duhmi hna si ka lawm. Siseh, siat na cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Na biachim ngaih a nuam. Siseh lo mati sia cun vai ah pakhat te ka hin a vun herh tukmi biapi ngaimi Salai Lian question pakhat te tiah vun timi um i mah te cu caan ka vun in pek ta lai i cu di cun kan caan zong a vun tlai pah caah khan vai ah donghnak lei khan kan vun kal ko lai mu i nangmah caan ka vun in pek ta. Siseh thawng ka lawm a ruang cu hal ding ah khi zei kan ti la nizan te khan note ah ka rak i chiah cangmi te kha si i a dangdang kan va hal dak khan ka philh sual le tu bantuk press conference tuah hna kha um khawh ti lai lo caah khan zaangfah kam van nawl ṭhan mi kha si le tampi kai lawm. I zeidang si lo khan khi zei kan ti la tu i hawi dang nih a dangdang tete an chimnak le an comment tete i ka hmuhmi kha si le cucu zeidah si ti si ahcun. Salai Sangling i zei kan ti la a hliamhma ah khan kuan a luhnak kha M4 M4 kuan luhnak si loin mah nak khan a ngan deuh. Hei ti bantuk kha forensic lei a tuahtu nih an chim timi bantuk kha te khi ka hmuhmi pakhat hnih te khi um pa. Le mah kongkau te kha zei kan ti lai biaceihnak he ai pehtlaimi si biaceih biaceih lio ah khan vai ne an hel forensic lei a tuahtu kha an halmi si ti bantuk tete kha bia le hla te kha kan hei theih mi le cu kong cu fiang deuh te hna an van chim awk ṭha hnga maw timi kha kan biaceih bawi kha donghnak bik te ah khan ka si herh ngai caah khan van hal chih ta kha duhmi si. Kei hi te biaceihtu ka si i mi bia an chim hi a ngai kho tukmi ka si. Mah question hi na kan hal cang. Cun AI lian ti hmasa mah khan question number pahnih khan a ka hal cang i internak ka tuah cangmi si. A fiang lo. Sibawi le nih Francis lei nih khi bantuk fianternak an tuah kho lo timi kha ka leh cangmi si. Khati kha te rak ka ngaihpiak ṭhan te law ti ka vun duh ta. Bia kha a vun nolh pah ti khan te. Voikhat chimmi te ah khan Aw siseh Kan kan keimah van tuni ka hal van chikhat okay. Ah siseh atu biaceih bawi zong nih a leh cangmi ah khan veikha atu i a ruak an cheknak kong ah khan a van chim cang i sibawi te nih khan sizung zong ah kan kalpi lai kan ti natein inn te hin kan check piak ko an ti. A tinak zong kha ṭha tein a um. Cun an check tik zongah khan khi kuan a luhnak khi zei kuan a si ti kha kan fianh kho lo. A ruang cu a chung hlai in kan check lo caah ti kha a timi te zong kha a um. Mah kha amah call kan tuah zongah ti ṭha tein a chimmi pawl an um. Cu hnu ah khi kuan kha cu kuan li a si ti kha cu an ti ve i Mah kha an chekmi zongah cu hnu ah thil a can lio i mit hmutu pawl kha ṭha tein kan hal tikah a kahnak hi meithal kha M4 si, M4 nih M4 in zun li bak a kah ti kha a si. I cu hnu ah a hnu ah tah kah a um kho maw? Pistol hna in kan ti tikah um kho lo ti kha i a si. A dihlak te nih zun li a si ti kha an ti cio dih cun M4 si ti kha an ti cio dih cun a meithal a puak ciami a zen thong kha i an hmuhmi kha panga a si. Natein pakhat kha cu tuanpi a rak kah cangmi khi si aa thei tuk. I kah thar deuhmi te kha cu pali a si ti kha Sungsan siseh i a phuaih zong nih khan an timi si. Miatmin tette vialte le a hmutu zong nih M4 in zun li in a kah ti bak kha a si cio dih. I cucaah cun mah kong ah khan pistol e meithal kuan dang e ti bantuk pawl pakhat hmanh a um lo. Mah hlan ah meithal a puak lo, mah zun li hnu zong ah meithal voikhat hmanh a puak lo. Cun mah zun li a puah cu voikhat ah kha ti a puakmi kha si. Cheukhat nih singkal rang deuh ah kan ruah a ti na, cheukhat nih khan cun auto auto i si a ti na kha an si i mah ca cun meithal dang le kuan dang kong zeihmanh ka ka khan a ummi a um lo ti te kha mu van fianter chap chih ka duhmi si biaceih bawi a leh ciami cungah khan. Siat vun fian chap na duhmi maw? A Si um lo fianter chap. Ka lawm. Za ko za ko. Siseh. CS tam na fian chap duhmi maw? A chimmi president chimmi kha ka vun chim hnak mi cu si ko. Okay. Kha siselaw a ṭha tuk tuzan kan chim cang bantuk khan kan bia tete aa vun kalhmi tete zong kha khatlei in tu i vun vun i theihter ṭhan cio mi kha si i ṭha tuk. Kha mati sia cun ka hin Salai Vai nih Albik Lian Za Thang nih biahalnak te president an vun tuah mi te kha tuan deuh i kha pastor pakhat na dirhmun in timi zawn te an vun timi kha na vun ching rih ko lai te ka ruah. A donghnak ah ka vun in pek te lai mah he pehtlai khan a donghnak lei zong khan vun kan khar piak te lai i i cuti siseh law tuzan kan caan hi biahal nan thiam tuk hringhran atu i a tlangpi nan bia umtu ning ka ngaih bia puaih tete nan char ning pawl kha a ṭha taktak i mah belte kha bia halmi tete tu kha aa vun cawhmi tete tu kha vun um pa i karlak tete tu ah kha cu aa cawh ning sang hitin si timi tete tu kha kan vun chim pah mi si a tlangpi tuzan a rak kan zohmi mipi vialte zong nih kan chimfian duh taktak mi hi tuzan ah anmah zong kan president zong nih a kan chimh cangmi kha si. hi bantuk va tuah ngaingai hi thil hi a herh tukmi ah vai ah keimah hna cu ka ruat lo a kan timi kha si. A ning le cang ten rian kan tuan ko, thil sining ten kan tuan ko. Asinain mipi upatnak theng bang te tuzan an rak ṭhutmi si. Bia luka, bia vai vuan maw vai ah zeimaw bia tam na holh tamnak a um tikah kha bantukin kan miphun a fiang lo bantuk i kan um caah khan kan miphun upatnak te le ka han atu caan karlak cozah a kan tlaihpiaktu an dirhmun ten atu tan i an vun kan kal avai ah dawtnak thinlung he an vun kan chimhmi te si timi te kha tuzan mipi hna nan sin zongah chimchap ka duh. Tuzan an chimmi vialte chungah khan thil zeimawzat cu a tlangpin nan hmuh thiam dih ko lai dah ti ka ruah i mah te kha vai ah keimah lei vun chim ta ning law siseh law ka hin Pu Siang caan nangmah ka vun in pe ta lai i ka hin NA kan president si ka han vai ah caan pe bak mi si amah zong pumpak teten cu na khan na tian nan team hi a tam liang luang e amah hi cu kan i chawn pa tawn kan i ti pa tawn asinain miphun rian na tu bantuk i dohthlennak rian ah kan mah cio zong kan si khawh chung te caan kan pek ve cio ah mi chungah khan ruahnak nan cheuh mi nan chim mi kha tampi um i amah zong nih theihthiam ve ko lai sihmanhsehlaw kan bochan bak ve mi si amah hi mu e ma te kha ka han vun chim ta ka duh nangmah caan ka vun in pe ta nangmah saherh mi te caan vun bia vun chim ta ve lo. Seh Pu Thawng ka lawm. Tuzaan chan ah miphun a dawmi hna te Laimi tam deuh cu Lai holh thiammi lawng te kan si lai tiah ka ruai. Lai kan zohmi nan tam taktak 3500 hrawng nan si. Channel pathum phone in nan zapi cungah ka lawm ti te zong vun chim ka duh pakhatnak a lawmnak. Cun tuzaan hi Zoom kan biaruahnak si zel number ka tar lo na ti khan Australia lei nih khan ramchung lei kan ralkap pawl le kan biaceih bawi caan te an min tu khan rak langhter lo i dollar 200 an rak kuat caah khan lawmhnak tu kha hika in ka vun chim lai i an sinah phakter khawh kan i zuam colh lai timi te kha te Australia lei kan unau pawl khan an sinah vun chim ta ka duh. Pahnihnak a lawmhnak te cun a pathumnak ah cun tutan kan tonmi nih tampi a Laimi a kan cawnpiak lai tiah ka ruah. I zei kan ti lai a hleice in CDF Hakha hi kan i hruai ning ah keimah zong nih bia an chimmi vialte siseh cun a chungah kum nga chung ka ṭuan ve tikah mipi hna nan theih awkah vun chim ka duhmi cu kannih hi America khuasa kan si Khrihfabu 70 member te 70 100 te bu dirmi hmanh nih khin zeidah kan tuah hmasa kan ti bylaw constitution le bylaw ti phunghram le phungteng i kan ti lai holh in kan i ser dih hna i matite cun kan i hruai hna phung le phai lo aa hruaimi kan um lai tiah ka ruat lo cun CDF zong khi CDF Hakha si zong ah CDF dangdang CDF a fa deuh tete in si zong ah mi tlawm deuh in si zong ah phung an nei dih lai ti kha kei cu ka ruah ciami si. In hin nian Laimi vialte nih zeidah kan demand kan ti cun hmun khat ah CNA CDF hmun khat ah kal lu ti bantuk kha tam ngai i ni ni tiang kan kal khawh lonak a ruang pakhat ah si kho men tiah ka ruahmi cu CNA phungpi le CDF phung aa dan ca zong si khomi khi si. Ka chim duhmi cu keimah ka dirhmun te ahcun nan ka theih dihmi khi si online ah mu. Mithi pa Sangling zong hi kanmah Zophei holh te aa chawnmi kan si. Cung Lian zong hi Zophei holh te aa chawnmi kan si ko hna cu ti. Ka dawt veve mi hna an si. Hi bantukin an ton tikah ngaih khi chia taktak. I mah belte ten ka duhmi cu mipi hna tuzan ah nan theih awk cu atu i phung an chim lengmang mi hika kan biaceih bawi nih bia a ceihmi a hmanmi vialte hi mithi pa Sangling zong nih a rak theihmi te si mu CDF dang zong nan theihmi an i fianmi atu i ralbawi tuzan a rak ṭhummi hi kan president aa tel hikan kan CS aa tel mi peng i kan ralbawi aa tel Zoka peng i kan ralbawi aa tel Hakha khuachung i kan ralbawi aa tel an tel dih phung hi atu i a thih hnu a ser chommi si lo ti kha tuzan a Laimi vialte nih thei usih mu phung hi tua te kan dirka tiin kan nei kum hnih dan ah review tha te kan tuah than update ho mi update kan tuah te review an tuah i te cu na hruai mi kan si ti tu kha mipi te khan kan theih pi u law kan ral he ngan tuk Pu Lian Uk kan pa na chimmi cu zeitin na chim tawn kan ti ahcun Kawl pawl khi ti Kawl he cu ral tuk hau lo ti Kawl vialte khi an zun bak i zung hna selaw an ti ne khin a kan fenh khim lai te Laimi hi cu mu mah tluk te Laimi hi cu mi tlawm mi kan si ti lungkhat thin khat kan kawl kan kal ṭi hna hau ti khi a rak chim tawn mi si tuzan zong keimah dirhmun te nawl kan duh mi hna cu hi tluk ral kan ral a ngan tuk lio hin kanmah le kanmah te Khrihfabu bu khat ah um ṭi mi khua khat ah khuasa ṭi mi hna i hi bantukin online hi ti bantuk phunphai i rem lonak tampi chuah hi cu ka lung kha lo. I tutan ah hi bantukin CDF Hakha lei zong na fianter an rak tuahmi kha anmah le hmurka nan theih ve lo kha cu mipi vialte zong na pumpak in demand an tuahmi si theih nan duhmi si ca khan kan rak tuahmi si bia e lehnak i chalnak kha si hrimhrim lo timi te kha tawi tu kha vun chim ka duhmi si Pu Thawng te a hleicin tu zan i a kan ngaimi nan zapi cung kan lawm hmailei ah thlacam tu kan bawm cio u. Cun CDF Hakha zong kha kan ṭanpi rih ko ti te zong kha sawmchi kan duhmi hna si. Ka lawm. Siseh, Pu Siang na cungah tampi lawmhnak kan nei. Kha mati si ahcun kan donghnak lei ah kan kal lai i ka hin kan president siahram kan sawm lai. Cuticun tuzaan i kan caan hi kan donghter hna lai i atu i vei nih a vun in halmi te Pu Albik Lian Za Thang nih a vun in halmi te kha nangmah zong nih vun let pa chih te law khapa khan nangmah siaherhmi kan miphun cungah biacah na duhmi te kha nangmah nih bia vun kan cahpi cah pa chih ding in khan ka vun in sawm nangmah caan ka vun in pek. Siseh, kan i lawm. Tuzan hi ka hmun ah bia a kan haltu kan media pathum nan biahal a ṭha taktak i a fiang ngaingai i caan zong khi tampi hei pe in tam deuh zong kan hal u law hei chim i ruah hna usih law cu kan duh ngai ko natein a ngaitu ca zong ah sau tuk a har a ṭhu a ṭhutu ca zong natein tawi fiang tling nawn tein thil nan kalpi khawh dih kan i lawm cun a rak kan zohtu nan dihlak cung zongah kan i lawm ti zong kha chim ta ka duh i host kan tuahtu cung zong kan i lawm. Cucun atu i a ka halmi he pehtlai zong in a donghnak ka chim duhmi zong kha mah ṭhiamṭhiam kha a van i pehtlai mi si i i cucu van chim ta ka duhmi si. I kei hi pastor kum 12 ka rak ṭuan cun Bible sianginn hi kum tari tuah kum kum riat bak ka kai te. Cucun kei hi ka hmet tein khi ka lungput khi a nem i ka aw zong hi a nem cun mi hi ka ana ngai te i a si e. Cucu dothlennak chungah ka luh tikah hin kaa harh bikmi cu dantat si ko a tawinak chim cun ti dantat si. I kei i ka tlangtar khi cu kan ngaihthiam va tuah ti hlah ti khi ka tlangtar si. I kei ka kalpi tawnmi te. I asinatein mibu caah ka cawnpiak vemi cu cauk zong ka, ka ṭial i te. I a ngaih hi cu kan ngaihthiam hna awk si. Asinatein biaceih zung ah an sual man kan sual man hi cu kan in awk a si ti kha i ka cawnpiak tawn i i i tahchunhnak ah nu a tlaihhremmi hna kan ngaihthiam i khatikhan a luat ko cu. Kha kha tlaihhremmi nu ca cun a bo ah rawk bak. Cu ca kha bantuk a tuahmi cu teirul kan cham lai lo kan ngaihthiam lai sinatein biaceih zung ah cun a phak hrimhrim i a sual man cu phung ning in a in awk a si ti kha ca zong ka ṭial ve i ka rak cawnpiak tawnmi si. Cu he pehtlai cun i miphun le ram sersiamnak ding caah hin a biapi bikmi a herh bikmi cu justice si ko justice i ṭia hmiah ṭah hmuh mu a si i Chin miphun nih hin kan i fian lo bikmi zong mah hi justice kong hi si kan chim cio sawh hi si kan i fian lo bikmi i a hlei tein justice kong kan chim a si ahcun khoika dah a biapi bik um ti si cun biaceih zung ah si ko. Kan ram zong a rawhnak cu biaceih zung biaceih zung a rawh caah a si ko. I cucu biaceih zung kong hi Laimi nih hin kan i fiang bak lo. I atu kanmah dothlennak kan tuah zong ah hin mah cucu si ko. I atu Chinland Council te hna va si zong ah mu i zapi bu i rian kan ṭuannak pawl ah kha bantuk kha si. Justice hi a herh bikmi justice a fehfuan biknak cu biaceih zung a si. Biaceih zung zong cu a fehfuannak bikmi cu khoika dah si ti cun a upadi zong ah cun a si ko lai natein a biapi ahcun biaceih bawi kha si. Biaceih bawi si i i mah hi Laimi nih hin biaceih zung le biaceih bawi kong hi kan lung a fian khawh lomi le kan theihthiam khawh lo bikmi i an si. Cucaah Laimi nih Chin miphun nih hin kan ram hi sersiam taktak kan duh i kan mibu sersiam taktak kan duh a si ahcun justice kong cu justice cu biaceih zung in kan dirkamh i cu biaceih zung cu phung ṭha le ningcang ṭha pinah biaceih bawi ṭha in kan dirkamh a hau. I cu chungah cun nihin ni tiang ah hin biaceih bawi ka hmuhmi lakah ka upat cio ko hna lakah atu i kan biaceih bawi Len Li tluk i ka upatmi um lo. Miding fel bak simi thleidan a ngei lo. Cucu hika in kan rianṭuanṭi hawi EC vialte hal hna u, kan ralkap pawl hal hna u. I cucun in kan philh lo dingmi cu biaceih tikah hin bia ceihmi nih hin lungtlin ti um bal lo. Lungtlin ti um bal lo. I biaceih zung kan phak ahcun mu. I cucaah cun atu ah dothlennak chungah biaceihnak kan tuah tikah hin ṭuanvo a ngei bikmi cu bu dihlak aiawh hruaitu ah kei Cun biaceihnak ah biaceih bawi a si tikah anih le kei hi attack kan tong khun ve. i a poi kan ti lo mah tu kha cu te dinnak kan ṭanh ko ahcun ya tu hna zong personal attack tampi keimah zong nan kan tuah kan biaceih bawi zong nan tuah pumpak cakuat le comment luklak tampi um ko ya hlei tein amah le keimah zong duh nan kan puh kha pawl vialte kha si a si lo cu hi a chungah a theitu Pathian a theitu um ko kha pawl kha cu va um ko seh la Justice kong zong ah hin a biapi te cun legal justice le social justice a um. Pastor te le upa tam deuh hi cu social justice tam ah kan si hna. Kei zong hi ka social ngai. Asinain biaceih zung ahcun social a ngah lo, legal bak in kal a hau. I dothlennak kan tuah tikah phung lo cun a si kho lo kan ti, phung kan suai i CEC nih Central Council nih conference nih kan fehtermi phung ning bak tein biaceih zung nih khan biaceih si ko. Cucaah cun phung ning lo a si ahcun CECC zong a Central Council zong nih kal tlangtlak ding a si. Phung ning cung in bia chahmi kha kan dirkamh. I khati khan a kalmi kan si. CDF kha kan dirhmun ah i phung le lam ningcang tein aa tuah ve i i khati khan biaceih zung he a rak kalmi kan si i i kha pawl kha kannih kan kalpimi a si i mizapi le kan ralkap si zongah dealing kan i tuah rian kan ṭuanṭi tikah a har bikmi cu kha bantuk kong kha i a si tawn kan theithiam lo i mizapi zong nih i khate kha ka harh bik tawnmi i a si ve ti te zong kha van chim chih ka duh i atutan zong hi kan biaceihnak te kha mizapi nih i fiang hna seh ti kan duh caah nan hmaika te kan rak ṭhutmi si. Hihi kan miphun huap in kan tonmi challenge pakhat zong a si. Bu kip nih kan tonmi zong si, pumpak cio kan tonmi challenge pakhat zong a si. Hmailei zong ah phung le lam ning tein biaceih zung fekfuan te he hiti i kan kal khawh kha a hau i cucu kan teinak ding caah le kan miphun ram luatnak hnga ding caah a biapimi i thil pakhat a si ti zong kha kan nih tuzing kan tuahmi he pehtlai in biadonghnak a van fun chih ta ka duhmi si. Cu vial cu kei ka van chim khawh tawk le ka leh khawh tawk siseh. Ok, siseh, ṭha tuk kan president na biachimmi i vei kha caan tawi tete caan kan vun i pe ta lai. Kan president kha caan saupa ka vun donghter lai ka ti na te khan vei ah ka atu media lei zong khan caan tawi tete ka vun in pe ta hna lai. Natin biahalnak si ti lai lo. Mu biahalnak si ti lai lo. Tu i lunglawmhnak maw zei maw nan herhmi nan serhmi tete tu kha caan tawi tete kan vun hmang ta hna lai i cu dih khan kan donghnak lei ah ka hin kan biaceih nu kha ka vun pek te lai i cu nih cun kan vun donghter te lai mu. Kha siselaw vei ah Salai Lian nangmah ka vun in pek hmasat. Sile thawng ka lawm si media lei in van chim ding zong cu vei ah ka van ruat lo nak khan caan na van ka pek i a donghnak bik ah dothlennak tuah timi hi nunnak thap le thisen thap in tuah a si tikah a har ngaingai i mah hlan zong ah mipi kan ralkap hna nih hin thil tampi nan tonmi um lai ti cu kan hngalh cia kan zumh cia kha si. Le atu bantukin thil van ton hnu le bang ahcun tampi dohnak le puhnak zong tampi um ko lai. Asinain miphun ca dothlen dingin tuah ding ai thawh cangmi nan si bantukin hmailei zong ah khan zei bantuk soiselnak le dohnak ti bantuk um zong ah lungsau thinfual te tu in vai kan zuam piak ṭhan hram ko u law mah belte rian zei bantuk tuahnak paoh ah dik le fel tein Pathian ṭihzah upat bu tein phung le lam ning tein tu bantuk tein hmai kan dawr piak chih chin ko u law timi te kha a donghnak bik ah khan van chim ka duhmi si cu media hi kan ṭih hlah u law khi cheukhat cu media kha kan ṭihmi kha um tawn thawngpang kan hal tik hna khin thil dik tein chim a kan duh lomi khi tampi um tawn le media hi miphun hrawktu si loin kan ṭanṭi thiam hna cun miphun sersiamnak ding caah biapi takmi si le dothlennak tuahmi kan kan u le kan hawile hna nih hin media hi ṭih lo tein ṭha te tu in pehtlaih kan i pehtlaih khi a biapi ngaingai timi te zong kha a donghnak bik ah khan van chim ta ka duhmi si ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. Siselaw ka han pu Albik Lian Zathang ma caan ka vun in pek ve. Siseh, Pu Host caan a donghnak ah kan van pek cio caah kai lawm. Minung le problem timi hi ai ṭhen kho lo ti a si i rianṭuantu kan si ah, ralkap kan si ah, ramchung ramleng rianṭuantu paoh nih problem he kan i ṭhen kho lai lo. Cu problem tu cu kalpi thiam a hau i Tuzaan caan zongah hi bantuk in kanmah media nang kan van sawmmi hi problem he ai paimi chungah a kalpi zia nan thiam tiah kei cu kan thangṭhat ngai hna. Ka lungre a theih ngai tawnmi pakhat a um media dirhmun in media ti hi kai ti duh lo nain media kan va si cang i maw media ti ko usih law ka lungre theih ngaimi pakhat kan dothlen chungah hin zeitindah case issue pakhat khat a biapimi kan Chin miphun chungin a um tikah interview kan i tuah hna lai kan ti tikah an duh lo a si ahcun zeitin cun dah kan miphun lakah justice dinfelnak transparency timi cu a um khawh lai timi hi kan dothlennak lamthluan chung i ka van ton tikah interview ka sawm hna tikah an duh lo tikah mah cucu ka lung a ka rawhter ngaimi a si. Hitihin cun thil hi thil dik kan miphun lakah a chuak kho lai lo hi ta timi kha keimah media dirhmun in cun ka hmuh fiangmi a si. Cu lakah nihin ni caan ah hin CDF Hakha nih hi bantuk thil kan tonmi cungah tiin ralṭha in nan kan sawmmi hi zohchunh awk tlak nan si tiah ka ruah. Cun hi bantuk thil dik thil hmaan ah ralṭha in nan dir ngam ti ah hin ka ruah. Kan chimmi, kan halmi mipi nih a ṭha lo, a hmaan lo, an lih eh timi kha cu phundang va si rih seh law hi bantuk in media approach nan kan tuahmi hrimhrim kha hi kong ah hal tuah nan duh ning in hal ko tuah timi open nan i tuahmi hrimhrim kha atu chan modern chan he hin vei shihpi nan si tiah ka van ruah i nan ral zong a ṭha i thil dik thil hmaan chim ngam ding in dirhmun in hi bantuk nan i open mi hi keimah media dirhmun in cun mah kha kha kai lawmhnak a sang bik a si zohchunh awk nan tlak ti ah khan ka van ruah mah te cu a donghnak te ah khan van chim ka van duh ve mi a si nan cungah kai lawm taktak timi te kha kai lawm.